Praise the Lord. Vakavinavinaka tu vei na Kalou ena yakavi vinaka nikua ni tou mai qarava tale kina na porokaramu vinaka oqo na Veitarotarogi. Oqo ga e vakarautaka tiko ga yani na soqosoqo lotu na Revival Fellowship se Domo ni Veivakabulai Tale e Lautoka ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, se bera ni tou toso yani ki liu, kerei qase me dua ga mai na nomuni masu me tekivutaki kina na nodatou porokaramu vinaka oqo. Io, sa vinaka, kerea meda cuva mada na masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Jiova na neimami Kalou, ena aua vinaka oqo ni se bera ni keimami tekivu, ko ni sa kila na cava keimami tuvaka kina ka vakanananu kina. Keimami kerea mo ni na vakaiotaka. Keimami masulaka na biau livaliva, na kena vakau yani ki na veivanua, neimami vanua o Viti, ki na veiyatu yanuyanu, na veitaudaku kei Viti, ka kina na veivanua tani. Keimami kerea na nomuni loloma ni liutaki keimami, solia vei keimami na vuku kei na yalomatua me keimami vakayacora kina na kena kaburaki na kemuni itukutuku. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula levu dina duadua ga. Emeni. Emeni. Vinaka, vakabula tiko ga yani vei keda taucoko na sarasara tu mai na volamata ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Vakabula tiko yani vei kemuni na tama, na tina ni dua na matavuvale. Bula. Vakabula tiko yani vei kemuni na yada, na gone yalewa, na gone tagane. Vaka tale ga kina vei kemuni na gone lalai. Vinaka. Ni sarasara tu mai, ni soli tale tiko ga nomuni gauna mo ni sarava na veitarogi lekaleka oqo. Vinaka. Oqo ga e vakarautaka tiko ga yani na Revival Fellowship na Lautoka e Velovelo. Se bera ga ni tou toso yani ki liu, qase, au kerei kemuni ni vakamacalataki kemuni mada. Io, kei na vanua ni gole mai kina. Sa vinaka, vakavinavinaka vakalevu na liu ni media ena yakavi ni siga nikua, na solia vei au e dua na tiki ni gauna meu na vakamacalataki au yani kina. Vei kemuni, au kila oqo sa katolu ni gauna mai na yabaki sa oti kei na yabaki ni 2025, na imatai tale ga ni kena tauyavutaki tale me vakayacori tale na mai na yabaki oqo na porokaramu vinaka oqo. Au na vakamacalataki au ga vei kemuni ena sega ni kilai au. Na yacaqu ga o Tevita Vakacegu Gaunavinaka. Au turaga ni Lau, au cavutu mai na koro vakaturaga o Tovu, ena yanuyanu vakaturaga o Totoya, ena yasana o Lau. Au vasu tiko ga i Cicia, ena koro vakaturaga o Mabula, na au vasu kina. Au a susugi voli ga mai Vanuavatu ena gauna e tiko kina na noqu bubu se tukaqu. Au a susugi ga mai kina me yacova noqu sa gole mai ki Suva ena 1962. Vinaka vakalevu. Ya beka ga na kequ ivola tukutuku. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu qase, vinaka vakalevu na nomuni vakamacalataki kemuni ena yakavi vinaka nikua. Da qai raica tiko ni biuta sara mai na yanuyanu, nona yanuyanu mai Lau. Mai veiqaravi sara tu qo i Lautoka, na kena dredre. Vinaka. Ni me vakabulai na tamata me ra curu ki na matanitu ni Kalou. Emeni. Vinaka qase, se bera ni tou toso yani ki liu, au vakavinavinaka tu vakalevu ena yakavi vinaka nikua. Nomuni vakatara tu me keimami cicivaka tu na porokaramu oqo. Vinaka. Na timi ni media ena Western region, e? Vinaka. Io, vakavinavinaka tiko ga vei na Kalou ni yaco tiko na veika, e sega ni dua e kauta yani na nodra bula. Sa mai yacova vou tale oqo dua tale na yabaki. Io, oqo na nodatou veitarotarogi, matai ni veitarotarogi na yabaki 2025. Au nuitaka ni da na taleitaka, na rogoca na veitarotarogi na yakavi vinaka nikua. Vinaka qase, na taro ga e tiko oqo. E vuqa na vakatataro tiko me baleta tiko na ivunau kei na vakabauta, e. Ni vakamacalataka mada mai na cava na duidui ni vakabauta kei na ivunau. E? Vinaka. Ena yakavi vinaka nikua. Io, sa vinaka. Kemuni na turaga kei na marama, au vakabula tale yani vei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Ka ni marau vei au meu na sauma na taro ya. Au kila ni taro levu, ena sega ni beitaki kina e dua na lotu. Ena vakamacalataki ga kina na iVola Tabu. Au kila ni taro ya ena rawa ni saumi taro ga kina o ira sa matua. Era na saumi taro ga o ira na ovisa ena kena dau vakalawa. se tarogi na ka me baleta na tabana ni bula, era na saumi taro ga na tabana ni bula. Ena ka me baleta na matanitu ni Kalou, era na saumi taro ga o ira na tamata ni Kalou. Na sega ni na kau tani mai na taro ya. E taro bibi baleta e mate o Jisu ena vuku ni vakasama oqo. Emeni, qase. Era tarogi kina. E nanuma na tamata tabu yani ni Vola Tabu ena vakabauta vata kei na imuri vunau e rau tautauvata. Emeni. E sega. Na ivunau nona soli mai na ulunivanua o Sinai, yaco mai, sa mai tukuna na Kalou ni na vei Mosese ni na dua tale ena sosomitaki koya. Emeni. Sa matata tu vei keda, e? Ka tiko kina na iVola Tabu ena Vakarua. Ia na yakavi nikua au na wilika tiko ga dua na tikina ni Vola Tabu, e levu na kena veitikina ni Vola Tabu ena rawa ni vakamacalataki. Ia, e levu ena veiba, ena veileti. Ia me vaka au sa tukuna oti, na kena vakadewataki na vosa ni Kalou e sega ni na vakadewataki vakarawarawa. Emeni. Me tu ga e dua na kena ivakaraitaki oqo. Era tiko na italatala. Emeni. Qai tiko ira na veiliutaki na cakacaka na ruku italatala. Emeni. Qai tiko tale ira na tiko i cake. O ira oqo era sa solia na veivakadonui vua na dua na italatala me vunau. Baleta e ka bibi toka na kena vakadewataki na vosa ni Kalou, e? Dina, dina. Na karua ni Pita wase 3 na tikina 16, na ka sa volai tu ke sa dredre me kilai. Dredre. Vei ira era sega ni vakayalo se dei na yalodra, era na vakadewataka, era na veivakacalai kina. Isa. O yau sa yabaki 46 oqo na noqu bula vakalotu. Emeni. Yabaki 25 na noqu cakacaka vakaitalatala. Emeni. Kena ibalebale 21 na noqu bula mai vakalotu, au sa qai mai tara na cakacaka vakaitalatala. Emeni. Io, kena ibalebale au na vakadewataka oqo, au sa matua toka ena vaka vakaivola tabu. Emeni. Kena bula tale ga eda bulataka eda na kila. Io, au na vosa ena vakasama nei Paula ena Kalatia wase 3, na daru na veitalanoa tiko kina. Emeni, emeni. Na vakamacala nei Paula e vaka toka oqo, na Kalatia na kena wase 3, tikina e 1. Oi kemudou na kai Kalatia sesewa, o cei beka sa leri kemudou, mo dou vakaraitaki oti, ni sa vakaraitaki oti e matamudou ko Jisu Karisito, me vaka ni sa lauvako ki na kauveilatai. Tikina e 2. A ka oqo kau sa via kila vei kemudou, dou sa rawata na Yalo Tabu ena cakacaka ni vunau, se dou sa rogoca na vakabauta. Balebale, e vosa tiko oqo e dua na Jiu. Io. E? O Paula, e? O Paula. Ni vakamacalataki o Paula ka tukuna o koya, au mai vei ira na Jiu, vei ira na Jiu. Io, vei ira na Jiu, au a sucu mai na Penijamini. Emeni. Vei ira na yavusa na Isireli. Ka me baleta na mai na Iperiu, o yau na Iperiu. Iperiu. Io, e vosa tiko o koya. E matata toka na ka e tukuna, e. Taroga o koya, o kemudou na kai Kalatia, era sa lesu tale na kai Kalatia oqo, era sa vakabauta, ra qai lesu tale ki na ivunau. Mo na vu ni vosa tiko ke. Qai taroga o koya, au tarogi kemudou, dou rawata na Yalo Tabu ena nomudou rogoca na vakabauta, se na vunau, rogoca na vunau se vakabauta. Rogoca na ivunau se vakabauta. Emeni. E? Kena ibalebale, e wase rua. E rau sega ni tautauvata. Tikina e 3, au na wilika yani vakaivolatabu vei keda, tikina e 3. Dou sa sesewa vakaoqo ne, ni dou sa vakatekivu ena Yalo Tabu, dou sa qai tinia ena veika vakayago. Isa. Kena ibalebale, na Yalo Tabu, o koya e ka vakayalo. Na ivunau, o koya e ka vakayago. Emeni, emeni, qase. E? Era na ka kece vakayago, era via kania na madrai, era via raica tiko ira na cakacaka mana ni Kalou. Emeni. Me vakaraitaki matadra. Emeni. Na lako mai ni wai, io, o Jisu e tukuna o koya na vosa tiko o koya me baleta na ka vakayalo, tukuna tiko o koya na duri na siga ni solevu, ena Kosipeli Joni 7:37. A sa tucake o Jisu ena siga ni solevu. Io. Kaci ko koya e via gunu me lako mai. E so na numa ni wai, sega o koya, tikina 16, tukuna o koya na Yalo Tabu ena qai yaco vei ira vakayadua sa vakabauti koya. Emeni. E? Ira rogo tu na siga. E cavuti tiko na ivunau. O ira na ivunau ko era vakamatei Jisu. E? Baleta o ira sega ni vakabauti Jisu tiko. Ya na vu ni nodra vakamatei Jisu. Dua na cakacaka liu. Io. Ya vu ni nodra vakamatei Jisu, baleta o ira sega ni vakabauta. Sa qai le vica ga era vakabauti Jisu ko era muri koya tiko. O ira na sega ni vakabauta, koya vola kina ke o Paula. Tikina e 4. Dou sa vosota vakaoqo e vuqa na ka ni sa E yaga se segai? Kevaka e dina ga sa sega ni yaga. Tikina e 5. Ia o koya sa dau solia vei kemudou na Yalo Tabu sa dau cakacaka mana ena kemudou maliwa, sa rawata li ko koya na cakacaka ni vunau, se ni dou sa rogoca na vakabauta? Na cakacaka mana e vakayacori, e vakayacori mai na vakabauta. Emeni, qase. E sega na ka baleta na ivunau. Tukuna o koya i ke, sa dau solia ko koya na Yalo Tabu, o koya e vosa ena Yalo Tabu. E vosa tiko o koya na Yalo Tabu, baleta na cakacaka mana e cakava. Tikina e 7. Io. Tikina e 6. Me vaka sa vakadinata na Kalou ko Eparama, a sa okati me ivalavala dodonu. Tikina e 7. O koya dou sa kilai ko ira, dou sa kilai ira era sa muria na vakabauta. Emeni. Sa ira ga na luve i Eparama. Emeni. Raica? O ira ga era muria na vakabauta, o ira era vakatokai me ra luve i Eparama. Emeni. Ko ira sara ga, ko ira sa vakabauta, e? Vakabauta. Emeni. Ia na vosa ni yalayala tiko mai ni Kalou me baleti Eparama na kawa ni tamata vakabauta. E? O Eparama e tamata vakabauta. O ira na kena vo era sega tiko ni vakabauta. Emeni. Era Jiu, era sega tiko ni vakabauta. Emeni. Ia Eparama e vakabauta tiko na ka e tukuna na Kalou. Emeni. E? Io, na qase, vakacava ko ira na nodra vakabulai na matanitu tani ena vakabauta? Nodra vakabulai na kai matanitu tani ena vakabauta. Sa na raica toka na tikina e vica? Nodra vakabulai na kai matanitu tani ena vakabauta. Da sa rogoca toka qo. 8, e? Tikina e 8. Ia na Yalo Tabu tale ga ni sa kila makawa na vakabauta, sa dau vakadonui ira kina na veimatanitu tani. Raica? Emeni. Vakadonui ira na veimatanitu tani ena Yalo Tabu. Mo wilika tale na tikina e 8, e? Ia na Yalo Tabu, se dodonu mo tukuna na iVola Tabu, e? Ia na iVola Tabu tale ga ni sa kila makawa, sa vakabauta, sa vakadonui ira kina na matanitu tani na Kalou, a sa vakabauta mada e liu ko vei Eparama na itukutuku vinaka. E? Emeni. Na itukutuku vinaka. E sa vakalougatataki kina na veivanua kece ga ena vukumu. Tikina e 9, o koya oqo sa vakalougatataki vata kei Eparama ni sa na vakabauta ka ra muria na vakabauta. Emeni. E? Ira na matanitu tani era sa mai vakalougatataki vata kei Eparama ni muria tiko na vakabauta. Emeni. Sa sega ni cavuti tiko kea na ivunau. Emeni, e? Emeni. Sega ni cavuti tiko kea na ivunau. Tikina e 10. Ni sa lewai. Io. Ena tikina e 9. Tikina e 10. Ni sa lewai me cudruvi o ira kece ga era sa muria na cakacaka ni vunau. Ni sa volai, era na cudruvi ko ira yadua sa sega ni tudei ena ka sa volai ena ivunau. Me vaka, me cakava. E? Emeni. Kena ibalebale, o ira na muria na cakacaka ni vunau, era na cudruvi. Emeni. Na ka sa volai tu, kena ibalebale o lai cakava vaqo ke sa volai tiko ni ra na cudruvi. Na sega ni veisautaki na vosa ya. E? Na cudruvi ga, iko sa na qai vaqara na vanua mo kua ni cudruvi kina. E? Ia na iVola Tabu sa kaya tiko, ira na, ia dua tale na nomuni taro. Emeni. Io, ena sega ni vakadonui ena mata ni Kalou era na ivunau. Io. Tikina 11 e vaka oqo. Sa macala sara ni sa sega ni vakadonui ena ivunau e dua ena mata ni Kalou. Emeni. E? Sa balebale sa sega sara. Sa sega. Sa volai toka ga oqo. Io. Na ka sa volai, sa volai. Emeni. Tou na qai mai cakava vaqo, tou sa kaya toka e kua, kua. Kua. Baleta gona ya, ni vakabauta e dua tani tiko. Emeni. O ira era muria na ivunau, era sega ni vakabauti Jisu. Emeni. E? Io, Jisu. Kena ibalebale vei keda kece na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Ni da mai rogoca, da mai vakadinadinataka. Ni tukuna na iVola Tabu vei keda, ena sega ni vakadonui ena mata ni Kalou mo na ivunau. Io. Ke ko muria tiko na ivunau, o na sega ni vakadonui ena mata ni Sega. O cei tukuna, sa volai tu ga qo. Emeni. E? Qo kevaka ena sega ni taqusi vakadua qo. Emeni, e? Emeni. Na ka sa volai, sa volai. Emeni. Sa biu tu. Tikina e 11, sa macala sara ni sa sega ni vakadonui, oi, tou sa wilika oti ya, e? Io. Dua ena vuku ni vunau, sa bula na tamata dodonu ena vuku ni vakabauta. Tikina 12, sa sega ni ka ni vakabauta na ivunau. Au tukuna tiko, e? E sega ni ka ni vakabauta na ivunau. Kena ibalebale sa matata sara tu ga na ivunau o koya e sega ni vakabauta. E dua tani ga na sala e muria o koya, e dua tani na sala. Io, e sega ni ka ni vakabauta na ivunau. Ia na iVola Tabu e kaya na vakadonui na tamata ena vuku ni vakabauta. Kena ibalebale kevaka iko sa vakabauta tiko na ivunau e 10, o vakamuria tiko, iko sega ni vakabauti Jisu. Ni caka tiko na vakabauta oqo, ko Jisu na vakabauta, ko Mosese na ivunau e 10. Io. Kena ibalebale sa lako mai qo Jisu, o koya e kauta mai na vakabauta. E kauta mai o koya na vakabauta. Amen. Tukuna o koya na Marika 16, o koya e vakabauta, papitaisotaki ena bula, ena cudruvi ko koya e sega ni vakabauta. Amen. A ivakatakilakila oqo ena muri koya sa vakabauta, ena vakaseva tani na tevoro eso na yacaqu ka vosataka na vosa ni veivanua tani. Amen. Ya na ivakatakilakila ni vakabauta. Koya na sega ni veisau. Amen. Kevaka iko tukuna tiko, au vakabauti Jisu ka sega ni basika ya. Sega. E sega. Vosota. Vosota. E sa volai toka ya. Amen, amen. Amen, qase. Dua tale na taro oqo. Mai. E rawata na Yalo Tabu ena vuku ni vakabauta? Rawati na Yalo Tabu, tou sa lako mai cake. Io, ko taroga tiko o Paula, dou sa rawata na Yalo Tabu ena vuku ni nomudou vakabauta, se dou muri vunau, se dou rogoca na vakabauta. E sega ni rawa ni o na rawata na Yalo Tabu kevaka ko muria na ivunau. Na rawata ga na Yalo Tabu ke o vakabauti Jisu. Emeni. Io, vakabauti Jisu, sa qai rawa kina na Yalo Tabu. Tikina e 13. Sa voli keda na Karisito mai na veicudruvi ni vunau. Veicudruvi ni vunau. Emeni. Baleta na ivunau era mate era ga na tamata. Emeni. Keda na wilika na lawa ni vunau sa bau dredre sara ga. Au mada ga au dau vakawilika tiko na lawa i Mosese. Se macala au rawata se sega. Sega ni rawa, e sa vereverea. Vereverea sara. Koya mada ga na tini na ivunau koya biu toka ya, e sega ni muri rawa. Ni vunau oqo, kevaka mada ga iko vakacacana na Siga Tabu, e sa lawa sara tu ga ni vunau, lauviri sara ga vakamate, boko laivi mai na vakayaca mai na nomu yavusa se na kawa Isireli. Io, io, gauna oqo e sega, e. Io, nikua era sega ni muria. E? Dodonu me sa kawa boko sara mai na. Sa, kevaka muria vunau, sega ni dua e bula vei keda. E sega ni dua e bula. Sa oti kece. Io. Keda ka muria tiko na ivunau ya, ke o sa vakacacana na Siga Tabu, o sa vakamatei laivi. Lauviri sara na vatu. Ke o veibutakoci, o sa vakamatei laivi. Ia, ia, koya tukuna kina na iVola Tabu ke, na lako mai o Jisu, o koya sa lako mai na loloma. Emeni. Kawa ni vakabauta. Emeni. Lako mai o koya na vosota. E liu sa sau ni bati na bati. Ia, ka dina. Sau ni valavala ca na mate. Rau sa veisosomi tu ga. Ia lako mai o Jisu, o koya sa qai mai solia na yavu ni vakabauta. Koya toka kina i ke, eda sa kawa i Eparama, kevaka eda vakabauta. Isa. Io. Io, na, ko na tikina e 15, na veiyalayalati, na veiyalayalati ka vakadeitaki. Io. Na veiyalayalati cava mada? Qo na veiyalayalati qo, se bera ni soli na ivunau. Se bera na nodra lako sobu na tamata mai Isireli me ra lako i Ijipita. Se bula o Eparama, sa solia oti na Kalou na veiyalayalati vei Eparama. Emeni. Na nomu kawa, kila o Eparama koya e sega ni dua na luvena. Sa qai tukuna na Kalou vei Eparama, na nomu kawa ena vaka na nuku, matasawa kei na kalokalo. Sa caka oti tu mai na veiyalayalati ni na vaya na nona kawa. Ia koya e sega tu na luvena. Ia koya qai vakabauta na vosa ni yalayala ni Kalou. Vakamuria toka ya, qai lai sucu e dua na luvena o Aisake. Bula voli o Aisake, kaya tale na Kalou vei Eparama me vakamatei tale. Sega ni vakasuka o koya, nanuma o koya me sa vakamatea ga. Ia qai raica na Kalou kea ni o koya sa kawa ni tamata vakabauta dina. Sa qai lai soli i muri na ivunau. Emeni. Nodra sa lako sobu na Isireli me ra lako sobu i Ijipita. Ra lai lako cake mai Ijipita, qai mai soli na ivunau. Na ivunau ni sa qai mai soli na ivunau, volai tiko i ke, e oti e 430 na yabaki. Na veiyalayalati sa caka oti tu mai, sa qai mai soli i muri na ivunau. Ia ena sega ni daro. Ke daru na wilika ena tikina 15, e? Vaqo, kemudou na veiwekani, au sa vosa vakatamata ga, kevaka sa tamata ga na veiyalayalati sa vakadinadinataki, sa qai sega ni dua tale e vakatawayagataka. Kena ibalebale ni sa caka tu na veiyalayalati, ena sega ni daro, ena sega ni vakatawayagataki. Sa vakadeitaka, sa vakota tu na Kalou na veiyalayalati ya. Emeni, emeni. Mai na 430 na yabaki na Kalou ena sega ni veisautaka. Emeni. Ni na yaco ga mai o ira na kawa ni Eparama, o ira na kawa ni tamata vakabauta. Na veiyalayalati. Na veiyalayalati. Sa na mai daro kina na ivunau. Edaru na wilika tiko mai na tikina e 19. 20. E tikina e 19. Sa qai mai cavai beka na ivunau. Sa vakaikuritaka oqo ena vuku ni talaidredre, me yaco mada na kawa sa vosa kina ena vosa ni yalayala, a sa tukuna ko ira na agilosi ena gusu ni dua na dautataro. Ia sa dautataro sa sega ni yaga ni sa dua bau ga, ia na Kalou sa dua bau ga. E rau sa qai duatani sara na ivunau kei na vosa ni yalayala ni Kalou, e segai sara. Ia kevaka sa solia e dua na vunau, kevaka sa solia e dua na vunau sa rawa kina na vakabulai, sa qai dina ni sa yaco na veivakadonui ena vuku ni vunau. Rogoca? Kevaka sa solia na vosa ni yalayala ena vuku ni vakabauta, sa qai donu kina. Tikina e 22. Ia na iVola Tabu e sogolatia, e sogota. Sogota. Io. Sa solia na vunau, nanuma sa sega. E sogota na iVola Tabu, na sega ni yaco kina na veivakadonui. Baleta sa davo oti mai na veiyalayalati. Emeni. E? Tikina e 22. Ia na iVola Tabu sa sogolatia kece ga baleta ni sa macala ni sa solia kina na veiyalayalati ena vuku ni vakabauti Jisu Karisito vei ira era sa vakabauta. Emeni. Kena ibalebale sa davo oti tu mai na veiyalayalati vei Eparama ya, ena sega ni mai dua tale e curu i loma. Na vakabauta. Io, koya ga era mai vakabauti Jisu Karisito. Tikina e 23. Ia ni sa yaco na vakabauta, ia ni sa sega ni yaco na vakabauta, eda sa vakatawai tiko me vaka tiko na ivunau. Emeni. Ni sa sogolatia tiko me yaco mada na gauna ni vakabauta, me qai rairai e muri. Tikina e 24, ni sa yaco na ivunau, ni sa qai yaco kina na ivunau me ivakavuvuli, me tuberi keda vei Karisito, meda vakadonui ena vuku ni vakabauta. Emeni. E? Me bale qase na, ko na ivunau e caka tiko mai ya. E qase. Io. Na, e vaka e tukuna sara tu ga vakamatata na iVola Tabu. Io. Ni e tuberi keda tiko mai, me yaco mada na gauna ni vakabauta. Praise the Lord. Koya sara ga qo. Io. Me yaco mada na gauna ni vakabauta vei Jisu Karisito. Emeni. O koya e matata tu ga. Tou sa qai tubu cake ga mai sa davo tu na lawa. Emeni. Ni vosa ca, kua ni vosa ca, kua ni tako, kua ni laba, ka kece tale. Ka e maroroi keda. Maroroi keda tiko. E sega ni bula ya. Sega ni bula. Sa maroroi keda tiko ga e dua na lawa. Emeni. E? Vaka ga qo dua na lawa ni matanitu, e? Qori. Io. E maroroi keda tiko qo. Maroroi keda. Sega ni da lako ga li labati dua. Tabu. E tabu. Ya na yaga ni kena soli mai na ivunau ya. Koya e lawa. Ia na bula e sega ni kune kina. Na tikina Vola Tabu qo ena vatoqo na kena tikina e 23. Ia ni sa bera mai na vakabauta, na ivunau sa taqomaki keda. Emeni. Raica? Se bera mai na vakabauta, na ivunau sa taqomaki keda. Ke me bale, rau duidui tiko. Rau dui. E? Sa qai matata ke. Emeni. Se bera mai na vakabauta, na ivunau sa taqomaki keda. Emeni. O koya oqo na ivunau sa noda dau ni veivakavulici tiko. Na dau ni noda veivakavulici tiko mai. Meda mai sota kina kei Karisito. Me rawa kina ni vakadonui ena vuku ni vakabauta. Emeni. Sota kei Karisito, sa qai da vakadonui ena vuku ni vakabauta. Emeni. Sa qai vakamatata tiko mai. Io, sa qai matata. Io. E? Sa qai vakamatata tiko mai. 25. Ia ni sa da vakabauta, sa qai sega ni yaga mai veitaliataki keda tale tiko se noda qasenivuli na ivunau. Right? Haleluya. Sa yaco mai na sinai na Yalo Tabu. Sa sega ni o koya me lako mai me sa o sara ga tou bula, sega. Oi, qo me qo, qo. Sega, sa sega. Qo tou sa bulataka sara. Tou sa bulataka tiko. Tou sa bulataka sara ga, kua ni laba, tou sa na, koya sa na Yalo Tabu, koya sa ka liutaki keda. E, vaka automatic. Automatic. Ya volavola o Paula ena Roma 7, tukuna o koya, au sa kila na ka kece ga. Emeni. Kila tu na lawa. Emeni. E? Ia na kaukauwa mo vakayacora kina e sega. E? Koya vaqo, tou sa kila tu na lawa. Emeni. Ni tabu na qo, e tabu qo, e sa donu tu ya. Na cava tou na bula, rawata kina bula tawamudu? Emeni. Ena vuku ni vakabauti Jisu. Jisu qai kaya o koya, o koya vakabauta papitaiso ena Yalo Tabu, dui vosavosa. Sa qai vakatakilakila ni vakabauta. Ke o sega ya, e sega. Vosota, e? Vosota, e sega ni vakadonui. Emeni, emeni, qase, sa vakamatata tiko mai na tiki ni Vola Tabu nikua. Io. Na vakabauta vata kei na ivunau. Kei na ivunau. Na vakalevu qase, na tou sara tani ki liu, e? Io. Ni dou sa luve ni Kalou, e volai tale tiko ga ni dou sa vakabauta. Praise the Lord. E? Kaya na iVola Tabu ni da sa luve ni Kalou ga kevaka eda vakabauta. Amen. Ena vakabauta, vuna tukuna tiko, da na gole tiko ga koya kaya o Jisu. Matai sara ga, veivutuni, papitaiso, vakasinaiti na Yalo Tabu, sa qai vakatokai mo luve ni Kalou. Amen. Kevaka e sega ya, e sega. Sega. Na gusu ga. Io. Koya kaya o Jisu vei ira na Farisi na gauna o ira na nodra na ivunau, e? Amen. Ena Marika wase 7 tikina e 6 kei na 7. Dou sa vakarokorokotaki au na bele ni gusumudou, na yalomudou e yawa tani vei au. Yes. Na gusu ga e tukuna tiko na Kalou, ia se bera ni cili na yalo. Se bera ni cili, koya kaya tiko o Paula, e? Ni cilivi na yalo, ya na volavola tiko o Paula mai na imatai ni Korinica, karua ni Korinica wase 3. Tikina e 23 kei na tikina e, vakamacalataka tiko kea o koya na yavu ni vakabauta. E rawa ni daru na goleva sara? Ia, donu. Io. Donu. Na ikarua ni Korinica na kena wase 3, na tikina e 13. E vaka toka qo na kena vakamacala nei Paula baleta na cili, au vosa tu qo. Emeni, emeni, qase. Io, na cili. E vaka toka qo. Tikina e 13. Ia keitou sa sega ni vakataki Mosese. E vunau tale. Io. Kena ibalebale na vakabauta, rau sa Mosese na vakabauta, na cava na ivunau, o Jisu na vakabauta. E tukuna o Paula i ke, au tukuna tiko o Paula na Jiu, e volavola tiko. Kedatou qai wilika tiko. Tukuna i ke na ke o koya na tikina 13. Ia keitou sa sega ni vakataki Mosese, ni sa ubia na matana na ipulou, me ra kakua ni vakaraica matua ko ira na luve i Isireli na iotioti ni ka sa biu tiko yani. Na gauna e lako mai kina o Mosese me kauta mai na ivunau, qai serau na matana. Ra sega ni raica rawa, qai ubi o koya na matana na isulu. Ia i ke tukuna o Paula i ke, keitou sega ni vakataki Mosese. Isa. E? Ni ubi na matana na ipulou. Tikina e 14. Ia ka sa vakalomaqataki na lomadra, ni sa tu ga na ipulou koya ka yacova na siga oqo ni sa wiliki na veiyalayalati makawa. Sa sega ga ni kauta tani, ia sa i Karisito ga sa kau tani kina na ipulou oqo. Sa raica? Emeni. E dusia lesu tiko o Paula. Na vakabauta ya. Emeni. Koya qai ubi rau kina o Jisu na vakabauta, koya sa qai mai cereki na matada na gauna e sa da vakabauti Jisu kina, da sinai na Yalo Tabu, sa qai rai na matada. Emeni, emeni. Tikina e 16. Ia ni sa saumaki vua na Turaga, sa qai kau tani na ipulou. E vaka toka na ivola tukuna o koya. Tarogi iratou na kai Kalatia, dou tukuna mada mai vei au, dou rawata na Yalo Tabu ena vuku ni dou muri vunau, se vakabauta? Se dou rogoca na vakabauta? Ia koya sa mai vola tale qo o koya na kena ivola. Emeni. E? Tikina e 16. Dou sa saumaki vua na, io. Tikina e 16. Ia ni sa saumaki oqo vua na Turaga, sa qai kau tani kina na ipulou. Ia na Turaga ga na Yalo Tabu. Sa sereki ko koya sa tu vua na Yalo ni Turaga. Emeni. Sa raica? Ya na sa vakabauta. Kevaka e dua e sega ni sinai na Yalo Tabu, dui vosavosa, se bera ni vakadeitaki. Emeni. Se bera ni vakadeitaki. Ko tukuna tiko kina na vakabauta kei na vunau rau sega ni tautauvata. Sega ni tautauvata. Ia nikua na tamata rau sa via dre ruarua. Ratou sa veiwaki vata tiko. Ia, wakia vata. Sega. Tukuna ke o Paula, keitou sega ni vakataki Mosese. Sa raica? Kena ibalebale rau sega ni salavata. Baleta na cava? Ratou o Mosese, ko ratou beitaki Jisu. Ratou na lala ni Mosese. Emeni. Ko lai vakavuna na nona mate o Jisu. Isa. E? Ko ra veibataka na siga ni vakacecegu, na Siga Tabu. Emeni. Ko ra lai vakamatei Jisu kina. Ia, o ira na tamata era vakabauta na ivunau, era sega ni vakabauti Jisu ni Luve ni Kalou. Io. Qase, tou sara yani ki liu, e? Io. Ni bau o Karisito dou sa vakasulumi kina. E? Io. Ni o Karisito dou sa vakasulumi kina, e? Karisito. Na isulu cava ya? Na isulu sara ga ni Karisito, na Karisito na kena ibalebale na ilumu. Emeni. Na ilumu, e? Karisito. Jisu Karisito. Jisu na veivakabulai ni Jiova. Karisito, emeni, na ilumu. Na ilumu sa i koya na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu sa i koya na duivosavosa. Emeni. E, na gauna sa sinai kina na Yalo Tabu, o duivosavosa ya o sa vakasulumi. Emeni. Dua na isulu. Ya na, e sega ni rairai. Sega ni rairai. Io, me vaka au sa tukuna tiko, tukuna tiko o Paula na veika vakayago. O ira bulataka mai na Isireli na veika vakayago. Eda na raica na ka. Da na raica mada na Iperiu, na Iperiu na kena wase 10. E? E vaka toka qo na ivola ni Paula vei ira na kai Iperiu wase 10. Sa tu ga ena ivunau na ivakatakarakara ni veika vinaka me yaco me muri mai. Sa raica? Sa tu ga ena ivunau na ivakatakarakara ni veika vinaka e muri mai. Ia e sega ni o koya na iyaloyalo dina, ni sa sega tale ga ni rawa na isoro me cabora tiko ena veiyabaki me savasava kina ko ira sa toro tiko kina. Sa tu ga na ivakatakarakara ni vunau, na veika vinaka, e sega ni o koya na ka dina. Emeni, qase. Ni cavuti na isoro, era moku bulumakau. E sega ni kauta tani rawa na ivalavala ca. Emeni. Ko ira era sa toro kina, e sega. Qase, ke tou vakayacora tiko na moku bulumakau yaco. Sega, sa oti kece na bulumakau i Viti. Io, sa oti kece. Io, ka dina. Ira na Jiu ra susuga tu na manumanu. Emeni. Vakayagataki na nodra isoro, soro ni valavala ca, na ka lako tu kina na bulumakau. Emeni. Ia e volai tiko na vunau. Io. Eda sega ni vakayacora. Ia kevaka eda sa tukuna sa veisau, ia sa na veisau kece. Veisau kece. E? Ke sa veisau ga e dua, sa veisau kece. Baleta e volai tiko na ivunau, sa veisau na ivunau. Sa veisau na bete, sa veisau tale ga na ivunau. Emeni. Io. Emeni. Ena Iperiu wase 7. Emeni. Sa veisau na, dua na vinika tale. Kena Iperiu wase 7, na tikina e 12. Ia ni sa vakaisosomitaki na bete, sa dodonu me vakaisosomitaki tale ga na ivunau. Emeni. Sa raica? Emeni. Na bete, o bete ga o Jisu, o Jisu, emeni. Jisu na vakabauta. Emeni. Ni sa veisau na bete, da wilika na Iperiu wase 7, wase 6, da wilika kina. E sega ni dua na tamata me laurai qo, na wase 7 qo, me sosomi kei Melikiseteki. Sega ni dua. Na cava na kena ibalebale? O ira na bete na gauna ya, na gauna nei Eroni kei Mosese, era lako mai, era mate tiko ga. Emeni. Se mate o Mosese, se mate o Eroni, dua tale na kena sosomi, mate tale. Emeni. Ia, sa qai vaqarai tiko e dua na bete me vakataki Melikiseteki, o koya sega ni mate. Sa qai o Jisu. Na gauna o Jisu e sega ni mate. Koya sa qai vakasosomitaki me bete, sa na vakaisosomitaki na, sa dodonu qo, e vola toka qo, tikina, ni sa vakaisosomitaki na bete, sa dodonu me vakaisosomitaki tale ga na ivunau. Aleluya. Emeni. Io. Da qai kila ya, na ni sa, e volai sara tu ga. E sa volai sara tu ga. E Bible qo lako tu qo. Qo sa vakaivolatabu. Ke sa sosomitaki na bete, e dodonu. E volai tu ga, e dodonu me sosomitaki na ivunau. Emeni. Praise the Lord. Ka kece e volai tiko na ivunau, tukuna vaqo, na bete, sega. Na ibalebale ni vunau. Emeni. E 10 ga au tukuna tiko, na 10 ga na ivunau a soli vei ira na Isireli. Emeni. O ira sega ni kila na cava na ibalebale ni vunau. Isa. E? Baleta cava, ra vakaroka tiko ga. Dua na vakaloloma levu ya tu. Io, ra vakaroka tiko ga na ivunau. Kevaka o kila dina o iko ni tabu qo, ko ni cakava. Tukuna o Paula, au sa kila ni tabu. Ia na kaukauwa mo vakayacori kina au sega ni kunea. Emeni, emeni. Na vakabauti Jisu gona sa na qai mai vakayacori kina ni tabu na butako, tabu na laba, tabu na veibutakoci. Era vakayacora, era tu ga mai na Jiu na ka qo. Emeni. E? Tukuna kina o Paula, na volavola tiko o Paula vei ira na kai Kolosa. E cavuta tiko kina o koya na wase 3. O yau a sucu na luvei Isireli. Dua e nanuma ni sa vutuni au na veika vakayago. Au vosa tiko au na ivunau e ka vakayago. E cavuti kina levu na ka vakayago. Dua na wilika mada na tikina ni Vola Tabu ya. Na Filipai na kena wase 3, e. Filipai wase 3. E vakamatatataki tiko kina o Paula. Da sa na taura toka qo na vosa nei Paula. Baleta o Paula e levu sara na nona ivola e vakamacalataka tiko kina o koya. Filipai 3. Tikina e 4. Ko i au dina e noqu na ka vakayago. Emeni. Raica? Na cava na balebale ka vakayago? Ya na ivunau. Tukuna tiko o Paula. Ko i au dina e noqu. Baleta ni o koya na Iperiu. O koya na Iperiu. O i au dina e noqu na veika yago. Meu vakararavi kina. Kevaka e dua tani e nanuma ni sa vakararavi kina, o yau sa uasivi cake kina. Ke dua e nanuma ni muria na ivunau, o yau uasivi cake kina. Na cava e baleta? Cava e baleta? Tikina e 5. Au a cilivi ena ikawalu ni siga, au a sucu ena luve i Isireli, ena yavusa Penijamini, o yau na Iperiu mai vei ira na Iperiu. Ena ka me baleta na ivunau au a Farisi. Ena ka me baleta na lomakatakata au a vakacacana na isoqosoqo lotu. era sa vakadonuya ka sa yaco kina na, sa vakadonuya yaco kina na ivunau. Au a sega ni cala kina. Vakamuria kece koya na ka baleta na ivunau. Na ivunau vei ira na Jiu ke dua e qarava na kalou tani ena yavusa o Isireli e dodonu me vakamatei. Koya vakamuria oqo koya. Gone tubu kina na lotu nei Jisu na vakabauta na vakamatei. Vakamatei. Vakamuria oqo koya, tukuna o koya, au a Farisi kina, au lomakatakata kina, au a vakacacana na isoqosoqo lotu. Ena ka e vakadonui mai na ivunau. Na ivunau tabu na ka. O koya oqo. Koya vakacacana kina o koya. Tukuna o koya na tikina e 7, veika kau a taleitaka, sa vaka mo yali vakadua vei au me noqu kina na Karisito. E dina ga niu sa vakayalia tani vakadua vei au na ka kece, sa uasivi cake kina na noqu veikilai kei Karisito na noqu Turaga. Sa raica? Tukuna o koya au. Ia ni ko keda sa qai mai via, sa rui, mamare. Io, mamare sara. Mamare sara na noda vakatikina. Io. Ia o koya tukuna o koya au a sega ni cala. Cilivi ena ikavalu ni siga. Ke me bale qase, au varogo tu na ka tukuna tu qori o Paula. Ke dua e vakamuria tu na ivunau oqo. Io. E? Io. Ni varogo tu mai. Io, e uasivi cake o Paula mai vei kemuni. Emeni. Uasivi. Uasivi cake. Baleta na cava? E, baleta ni mai vei, o koya na Iperiu, mai vei ira Iperiu. Koya na Iperiu, e? Emeni. Io. Tukuna o koya uasivi me tau na Iperiu, kedatou kai matanitu tani. Kedatou kai matanitu tani. Ia kedatou, tou sega ni cilivi na kawalu ni siga, sa voleka ni yabaki 30 tu. A? Ka dina. Io. Ka dina. Tou sega ni muria na ka baleta na ivunau. Koya sa vakamacalataka koya. Tukuna o koya, ke dua e nanuma e uasivi na veika vaka oya, o yau. Qori. Baleta na cava, o yau a cilivi na ikawalu ni siga. O yau na vusa i Penijamini. Emeni, Isireli. O yau na Iperiu mai vei ira na Iperiu. Tukuna kina ke o koya na tikina e 6. Ka mo lomakatakata tikina, au a sega ni cala kina, tikina e 7, veika kau a dau taleitaka tu, sa vakayali tani vakadua kina vei au me noqu kina na Karisito. E dina ga niu sa qai vakayalia tani vakadua vei au na ka kece, me uasivi cake kina na veikilai kei Karisito Jisu na noqu Turaga. O koya kau sa vosota kina meu vakayalia tani vei au na ka kece, kau sa vakasama ni sa de ni manumanu kece na ka oqo. Emeni. Vakayalia tani vakacava? Na nona dokadoka baleta ni muria na ivunau. Ka kece. Na nona dokadoka baleta au na Jiu. Biuta sobu sara ga kei rau o koya me vaka e dua na de ni manumanu. Koya na de ni manumanu koya sa biuta levu o koya, keda sa qai laveta cake. Ena kena vakasama. Ia au tukuna tiko na vakasama ni vakadewa ni Vola Tabu, e rauti ira ga o ira na sa toka na dua na veta i cake. Emeni, emeni qase. Tukuna oti na vakadewa vakaivolatabu. O ira na talatala, levu na talatala ra vulica mai na kena koronivuli. Na kena sagai me vakasamataki. Ia eso ra tu tu ga, wavoki tu ga, ra qai via sega, qo e sega ni ka ni wavoki. Emeni, emeni. E nodra dina ko ira digitaki. Sa tukuna o Mosese na gauna e lai vosa kina na Kalou, ko tukuna, lako mai, kua ni dua e muri iko mai. E? Emeni. Iko lako duadua mai, sa qai mai vosa vei Mosese, o Mosese sa qai lai vakadewa sobu i ra. E? Ia na kena vakatagedegede ni solia tu ga na Kalou vei ira era sa kila ni rawa ni ra vakadewataka vakavinaka na vosa ni Kalou. Emeni. So era vakadewa wale ga me baleta wale ga me ra ubi ira kina. Emeni. Me ra vuni kina mai na ivalavala ca. Emeni. Ia na vosa, na iVola Tabu o koya e keliraka. Keliraka na iVola Tabu. O koya sa ubia na ivalavala ca, ena sega ni tamata yaco. Emeni, qase. Io, vakavinavinaka tu vakalevu vei na Kalou ena yakavi nikua na taro, na sau ni taro. Praise the Lord. Au vakavinavinaka tu vei na Kalou ni daru yalovinaka tu na yakavi nikua. Vinaka, vinaka. Dina ni daru tamata ga. Emeni. Io, vakavinavinaka tu vei na Kalou ni soli tu vei kedaru na yalo. Vinaka. Yalo, ena Yalo Tabu. Praise the Lord. Me vakararamataka tiko kina na veiwasei, na veitarotarogi ena yakavi nikua. Na otioti ga ni taro, qase. Emeni. E rawa vakacava meda kawa i Eparama? Oi. Koya ga daru sa biuta toka qori. Io. Tukuna na Kalatia wase 3. Kila ni na vei kemuni na vakarorogo tiko mai na turaga, marama ni noda vanua. Qo na veitalanoa oqo e sega ni na, iko sega ni Jiu. Meda na veibataka baleta au Jiu, o sega. E vosakitaki tiko ga oqo na gaunisala meda na bula kina, de na da lako cala tu, ena vakavuna tu na noda na sega ni kila da bula tiko se da mate. Emeni. E rawa vakacava meda na luvei Eparama, e? Emeni. Tukuna toka kena iVola Tabu, me vaka sa vakadinata na Kalou ko Eparama, a sa okati vua me ivalavala dodonu. E? Tikina e 7, o ira ga ra vakabauta, sa ira ga oqo era sa luvei Eparama. Emeni. E? O ira ga na vakabauta, ni o vakabauta, se o kai Solomoni, se o kai vei, vosota ni sa cavuta so na, se turaga ni Idia, se turaga ni China, se dua ga na kawatamata i vuravura, na gauna ga iko papitaiso kina na Yalo Tabu, sa vakatokai mo luve i Eparama. Amen. Sa tukuna vakamacala toka ga i ke. Amen, amen. Tikina e 7, e? O koya, tikina e 6. Ni sa vakadinata na Kalou ko Eparama, a sa okati vua me ivalavala dodonu. Tikina e 7. O koya mo dou qai kila, o ira ga era sa muria na vakabauta, sa ira ga na sa ra luve i Eparama. Amen. E? Gauna ga sa automatic ga. Automatic. Automatic ga. Eparama na kawa ni tamata vakabauta. Qai tukuna tiko o Jisu, ko ga sa vakabauta me papitaisotaki. Papitaisotaki ena bula. Ena bula. Na Marika 16, e? Na vakabauta sa qai tiko na kena ivakatakilakila. Amen. Sega ni vakabauta vagusu, e? E rua tiko na vakabauta, e dua na vakabauta vagusu, e dua na vakabauta vakacakacaka. Amen. Ko e vakabauta, so era tukuna au vakabauti Jisu. E tukuna o Jisu me papitaiso, e sega ni via. Amen. Tukuna au vakabauti Jisu, tukuna o Jisu me dui vosavosa, e bese. Ia na so era vakabauta na ivunau e 10. Era tukuna ni volai na iVola Tabu, na ivalavala cake o sega ni muria na ivunau. Amen. Na ivunau ko e volai tiko ya, e sega ni ivunau e 10. E? E sega ni vunau e 10 ya. Na iVola Tabu era vunau kece, ke vaka e tukuna sega, ya na ka e volai tiko na ivunau. Ia, e dua na ivunau e volai tiko mai na imatai ni Korinica, tou sa na wilika mada na imatai ni Korinica wase 14. E? Ko sa tukuna tiko na wase 14. Imatai ni Korinica wase 14, na tikina e 21. E? E dua na ivunau oqo e volai toka kina. 14:21. Vata oqo na kena rorogo. 21. Sa volai ena ivunau, au na vosa vei ira na tamata oqo ena gusu ni kai tani kei na tebe ni gusu ni vulagi. Ia ni sa vaka kina, era sega ni qai via rogoci au, sa kaya na Turaga. Na ivunau. E? Io, ko kaya tiko kina, kevaka iko na sega ni luve i Eparama, o na sega ni kila na cakacaka nei Eparama. E? Iko na muria tiko ga na volai tiko na vunau, na volai tiko na ka baleta na ivunau baleta ira Isireli. O ira qo era tamata yalo kaukauwa. Tamata yalo kaukauwa. O ira mada ga da dau raica ena YouTube. Ia. Era tukuni mada ga ena baleti Jisu Karisito, era sega ni vakabauta. Koya lako sara tu ga na gauna oqo. Era sega ni vakabauta, o ira cata sara ga ni tukuna Jisu. Ia. Me yacova nikua. Yacova nikua, era sega tiko ga ni vakabauta. E? Ia gona koya vuni tukuna tiko na iVola Tabu, o ira oqo era na sega ni vakadonuya na mata ni Kalou e dua e muria na cakacaka ni muri vunau. Sa koya sara tu ga ya. Full stop. Koya na qai lai volai tu i muri o ira, so ra lai tukuna vaqo, sega, e volai na ivunau, na ivalavala ca ni ra sega ni muria na ivunau. Ia, na ivunau cava oqo? Au na vosa vei ira na tamata ena gusu ni kai tani kei na tebe ni gusu ni vulagi, era sega ni via rogoca. Ni sa sega ni via rogoca oqo na ivunau nei Jisu, sa na sega, oti vakadua, baleta o Jisu o koya na ki ni lotu. Nona tauyavu, nona lotu, tukuna o koya vei Pita, ena tauyavutaki na noqu isoqosoqo lotu, qai tauyavu o Pita na siga ni Penitiko. Isa. Pita e vunau na siga ni Penitiko, na Cakacaka na kena wase e 2 na tikina 15. Qai vunautaki Jisu kina. E? Era qai taro bula na tamata na siga, o koya sega ni vakamacalataka na ivunau. E? O koya e tukuna dou veivutuni ga, dou papitaisotaki, mo dou rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Amen. E? E dua na ka na Yalo Tabu, kevaka e tukuni na Yalo Tabu, ke ni vosataki tiko na Yalo Tabu, e dua na ka. A yaco na siga ni Penitiko, ra dui vosavosa. Cakacaka wase 8 dui vosavosa. Cakacaka wase 9 dui vosavosa. Cakacaka wase 10 dui vosavosa. Cakacaka wase 19 dui vosavosa. Ia, e sega ni dua na ivunau lako i loma ya. Baleta ya na o ira, na Jisu e tauyavu na vakabauta. Sa oti na ivunau, koya sa daru wilika na Iperiu. Amen, amen, qase. 7:12, e? Ia, ni sa vakaisosomitaki na bete, sa vakaisosomitaki tale ga na ivunau. Dodonu tale ga, dodonu. Dodonu. Ya na dodonu na Kalou. Tou na qai moica vaqo. Sa vosota. Vosota. Io. Sa donu qase, au sega ni via taura tale na dua na gauna vakabalavutaka na nodaru program na yakavi nikua. Vinaka, vinaka vakalevu. Soli tu ga vei kemuni ke dua na nomuni vosa ni vakadre. Oi. Vei ira na sarasara tu mai na volamata ena yakavi nikua. Io, sa vinaka. Na kemuni na turaga bale, na yasana 14 na noda vanua, vaka kemuni na marama bale, vaka kemuni na cauravou, na goneyalewa, a tale kina kemuni na isolisoli. Dou taleitaka na porokaramu ni veivosakitaki kina na ka me baleta na ka vakalou. Kila ni da raica na noda ivolamata sa oso drigi ena kena vunautaki na ka me baleti Jisu, ni ko raica tiko ra veibataka o Jisu, era tamata yago loaloa. E sega ni dua na betena meda na lai veibataka o Jisu na yago loaloa se yago vulavula. E dua ga na ka meda na kila, o Jisu e tukuna o koya na sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu. Kila ni veivosakitaki tiko na porokaramu na yakavi ni siga nikua, ena ka me baleta na ivunau kei na vakabauta. Na ivunau e kauta mai o Mosese, koya na ivunau koya era sega ni taleitaka na Isireli vakavunau na mate o Jisu mai na Maciu 12. Baleta ni a voroka o koya na lawa ni Siga Tabu. Ia o Jisu tukuna, o yau na Turaga ni siga ni vakacecegu. Sega ni matata tiko vei ira na Jiu, baleta ni ra sega ga ni vakabauti Jisu ni o koya Luve ni Kalou. Emeni. Ia na vuna kevaka vakabauti Jisu ni Luve ni Kalou, dodonu mo papitaiso ena Yalo Tabu. Marika 16, 16, 17 na kena ivakatakilakila. Papitaiso ena wai na Maciu 3 tikina, na Joni, na Maciu 3 tikina 11. Papitaiso ena wai. O na rawata ya, ena qai matata vei iko na ka me baleta na iVola Tabu. Vinaka vakalevu sara, au nuitaka ni na porokaramu oqo na imatai ni kena dola tiko yani ena yabaki oqo na 2025. Au nuitaka ni da na taleitaka na naba ni talevoni ena qai biu tiko yani na 93745. Sa tiko qori na naba ni, ia, na qai biuta tiko yani na media na naba ni talevoni kece na sa na rawa ni biuta ina koya, ni qai qirita. Ena sega ni o yau doudou na vakamacala kina. Veitalatala kece na Lotu Revival Fellowship i Viti, era biu na naba ni talevoni qo, era na qai soli vakadewa. Ke tiko mai Suva, se tiko mai Labasa, se tiko mai Levuka, se dua ga na vanua ni tiko kina, ni qirita na naba ni talevoni, ena qai saumi na kena taro. Vinaka vakalevu, ni kalougata tiko, sa solia tale na vo ni gauna vua na iliuliu ni media. Vinaka vakalevu. Emeni, vakavinavinaka tu vei na Kalou ena yakavi nikua, da sa mai rogoca kece ya na vakabauta kei na ivunau. Vakavinavinaka tu vei na Kalou ena yakavi nikua. Me tou nanuma tiko, ko taro tiko o Paula vei ira na kai Kalatia, dou sa rawata na Yalo Tabu ena ivunau se vakabauta. Koya ko tukuni kina ena yakavi nikua, ko tukuna kina o Jisu Karisito. Ke dou sa vakabauta, mo dou papitaisotaki, e dou na bula kina. Na vakatakilakila oqo ena muri kemudou mai. E vakatalega kina na dui vosavosa. Koya vakavinavinaka tiko kina vei na Kalou ena yakavi nikua. Na vakavinavinaka tale tiko ga vei kemuni talatala qase ni musuli tu nomuni gauna me qaravi kina na porokaramu vinaka oqo na veitatarogi. Io, vakavinavinaka tiko ga, oqo ga na vica na naba ni talevoni. Vei iratou na italatala kei vei kemuni na sarasara tu mai yasai Viti kece. Neitou senior pastor ga, Pastor Akuila Curu, 976-7239. 976-7239. Pastor Tevita Gaunavinaka, na 937-4528. 937-4528. Pastor Iliesa Bavai, 9755169. 9755169. Pastor Tevita Waqabaca, 8010587. 8010587. Pastor Andrew Yalayala, 958022. 9580222. Vakavinavinaka tu vei kedatou ena yakavi nikua, na naba ni talevoni ya ni qai veitaratara yani. Ena naba ni talevoni ya na yakavi nikua, ke so tale nomuni lomatarotaro ena yakavi nikua me baleta tiko ga na ivunau kei na vakabauta. Vakavinavinaka tu vakalevu na Kalou, keimami nuitaka ni tukuna tiko o Jisu vei keda taucoko meda vakasaqara mada ga i liu na matanitu ni Kalou. Levu sara veibataka tiko na cava na iVolatabu oqo, na ivunau, na vakabauta. Da vakasaqara mada ga i liu na matanitu ni Kalou. Ena qai cilava vei iko na rarama. Vinaka vakalevu, au toro tale tiko ga na gauna oqo mo vakavinavinaka vei kemuni na sarasara tu mai na volamata ena yakavi nikua. Ni vakavinavinaka tale tiko ga na vua na Kalou, au kerea tale ga ke so na ka keitou malumalumu kina, kerea tiko ga nomuni veivosoti. Mai toro tu ga dua na gauna lekaleka oqo Meu vakavinavinaka mai cava tale tiko ga ni tou porokaramu na Veitarotarogi e Velovelo e Lautoka, ni qai tei moce mada. Vinaka vakalevu. Amen. God bless. Jisu.